káàbọ̀ padà sórí ètò káwa tó máa lọ torí àròjọ́ músolókùn ìṣẹ́jú péréte ló kù tá a fi kẹ́sẹ̀ ètò tòní ńlẹ̀. Kí la ṣì ń bára wa sọ? Ọdún kérésìmesì. Ṣé ẹ rí gbogbo ohun tí mo ti kà lẹ̀ láti àárọ̀ ọ̀hún? Ẹ dákun ẹ bá ń fi sọ́wọ́ òsì, ẹ má fi jẹun, kẹ́ ẹ ṣe kí ni kẹ́ ẹ mú lò. Ìwà pẹ̀lẹ́ òun la fi ń lo ilé ayé o. Ẹ jẹ́ a máa ṣe lóní pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́ torí ohun tí a lè fi rí ilé ayé yìí gbé náà nù. Káà tó wá máa lọ, ẹ jẹ́ àfẹ́lẹ́ yìí ṣàmúrelé. Ọ̀rọ̀ àgbà ni mo pè é torí wípé kí ni wọ́n ní móríwá mo móríwá, wọn ò bẹ́ mi lórí. Wọ́n ní ìfẹnugbolẹ̀ mo fẹnugbolẹ̀, wọn mà ká mi lẹ́yìn ọ̀kan. Mo ti wẹ̀ nínú omi kíkan, ara mi ò mà pòórá, àwọn àwọ̀ mi ò pòórá. Àìmọye nǹkan tí ojú ti rí, tójú bá ní kóun ó máa sọ àìmọye nǹkan tóun ti rí láti ìgbà tá a ti bẹ̀rẹ̀ ìrìn àjò yìí títí débi tá a bá dé yìí. Dájúdájú ojú ọ̀hún ó ti fọ́. Àìmọye nǹkan tí ẹ̀mí ti là kọjá, tẹ́mi bá ní kóun ó máa ròyìn gbogbo nǹkan tí ojú òun ti rí, ẹ̀mí náà ó ti bọ̀. Ìwọ tí o bá wá ní àǹfààní, tí o ní àǹfààní gbọ́ mi o, tí o ní àǹfààní tí o la ogun 2025 tí o là kọjá, tí o ò kú, tí o ò sì ṣàárẹ̀, ó ti di dandan kó o jèrè nínú ọdún 2026 tó ń bọ̀ yìí. Gbọ́ mi lẹ́ẹ̀kan sí, ìwọ tó o bá ní àǹfààní tí o la ogun 2025 kọjá, tí o ò kú, tí o ò sì ṣàárẹ̀, ó ti di dandan kí o jèrè nínú ọdún 2026 yìí. Wá dákun dábọ̀ níwọ tó bá ṣalábàápàdé fídíò yìí tàbí ìwọ tó ń gbọ́ mi lọ́wọ́lọ́wọ́, di orí rẹ mú kó ní orí mi dákun ṣẹ́gun fún mi, orí mi dákun ṣẹ́gun fún mi kí n jèrè, torí orí lẹja fi ń labú. Orí mi dákun ṣẹ́gun fún mi kí n jèrè, èrè lóbìnrin ń jẹ lábọ̀ ọjà. Orí mi dákun ṣẹ́gun fún mi kí n jèrè. Gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ ètò ìrírí ayé, gbogbo wa la máa jèrè tá a tún fèrè jẹ̀kọ́. Ọdún 2026 tá à ń wò lọ́ọ̀kan yìí, ọdún ayọ̀ ni ó jẹ́ fún èmi